Tambe mi ke papia awe over di e jaarrekening ku no tin ainda na Parlamento. Den varios entrevista mi a menshon'é, pero tambe mi ke papia di e solushon awor aki ku señor Minister Geoffrey Wever a pone extra fondo pa yuda Centraal Accountantsdienst, dus nan haya mas personal pa asina ki traha riba e jaarrekeningnan ku ta atrasá i tambe Financia, Departamento di Financia tambe a haña fondo extra pa asina ki haña extra personal pa yuda Financia, e team di Financia pa traha nos jaarrekening. Pakiko jaarrekening ta importante? E ta importante pasobra e jaarrekening ta e control riba gobierno. Ami te dia djawe komo parlamentario mi no por komprondé ku un parlamentarionan den pasado no hasi ni un pregunta over di un jaarrekening pasobra bo no por konta gobièrnu sin un jaarrekening. Mi ta kere laga nos papia ku kla i raspá jaarrekening si bo ta un profeshonal. Si bo tabata un persona ku a dirigí un kompania òf un direkteur, bo mester tin bo dokumentonan na òrdu i un di nan ta e jaarrekening i mi mester bisa ku solushon ta na kaminda i solushon a bin kaba ku ya kaba, mi no a bisa kaba, Minister Geoffrey Wever a pone e fondonan disponibel unda ku tur e departamentonan konserní a haña nan personal i mi ta spera pa den futuro tur e jaarrekening aki wordo entrega na tempo na Parlamento na unda ami como parlamentario sigur lo por controla y mi ta kere tur mi coleganan parlamentario tambe por controla kico a drenta y kico a sali. No por ta asina aki cu nos por nos como parlamentario y ta mi ta bisa semper de hoogste orgaan nan ta bisa semper I awor ki mi no tin un jaarrekening den mi man pa mi por kontrolá e gobièrnu ku a laga den shete aña i mei. Mi no por kontrolá pasobra mi no tin. Mi no tin jaarrekening. I mi a komprendé ku señor Roque Chong a bisa si tin jaarrekening pero e jaarrekening no ta den parlamento e ta na ARA pa kontrol. ARA ta Algemeen Rekenkamer. Dus esei mi ta kere ku señor Roque Chong tambe ta bruha kuenta ku el a bisa jaarrekening ta ei pero e no ta da. Parlamento shownan.